Croeso nôl i Rhan 3. Rwan ta, beth am ni ddechrau efo gêm sibrwd. Iawn. Tactic. Na, deud y gwir, dyn ni'n mynd i ddechrau yma, reit te, ar eich marciau. Barod, ewch. Gael. Iawn. O'r gorau, reit te. Dwedwch y brawddegau gyda'ch gilydd yr un amser, same time, iawn? Felly, 1, 2, 3. Yn sydyn, gwahanaeth... Y flaen. Y gwahanaeth... Y gwahanaeth... O'n i adael iddyn nhw dweud. Gwahanaeth cymharu. Right. Yn sydyn, gwahaniaeth cymharu. Yn sydyn... Gwahanodd y flaen. Y flaen. O. Agos, ond reit bell hefyd. Yn sydyn, gwahanodd y cymylau. Cymylau. Cymharu. Barod. Barod. Nid y byd. Barod. Iawn. Confio. Anghofio barod. Oce te, ar ôl 3, beth ydych brawddegau chi? Dwi ddim anghofio parot. Dwi ddim yn anghofio parot. Reit, agos iawn. Dwi ddim, dwi di. Dwi di ddim. Dwi wedi. Doedd dim ddim, just dwi di anghofio'r parot, fel ar dy ffrog di ddoi. Dwi di anghofio'r parot. O, agos iawn, iawn. Un arall, cyn gorffen. Un arall. Reit te. O, fanna? Neu fanna? Na, fan hyn. Oce, chi barod? Ewch. Sibrwd yn eich list. Roedd y morwyr yn rhedeg o gwmpas yn wyllt. Roedd y morwyr. Iawn. Beth ydy'r brawddeg? Come on, boys! Y morwyr Ie? yn rhedeg o gwmpas yn wyllt. A ti? Beth oedd y brawddeg? Roedd morfo yn rhedeg o gwmpas yn hwyllt. Well, she's good at GPT. Yn agos? Mae wedi copio ti. Beth oedd y brawddeg? Roedd y morwyr, so the sailors were, yn rhedeg o gwmpas, running around, yn wyllt. Da iawn. Da iawn. Dim morfil. Dim morfil, no. The whale was running around like crazy whale. She makes her own story, makes sense. Hwyl da ni'n gael yn de. Ie, hollol. Rwan te, da chi'n gwybod maen nhw'n deud i beidio gweithio hefo anifeiliaid a phlant? Wel, oedd gennym ni ddysgwyr, a be wnaethon ni mynd â nhw i weld criw o blant lleol mewn ysgol gynradd. Gwyliwch hwn. Iawn, maen nhw'n deud i beidio gweithio gydag anifeiliaid, animals, a phlant. Mae'r grŵp arall wedi mynd i weithio gydag anifeiliaid. Oce, maen nhw wedi marw. A dyn ni'n mynd at y plant, iawn? Perffaith, reit te. Beth mae'n rhaid i chi wneud ydy darllen stori i'r plant fa. Ac hefyd, canu can fach, ie? Be all fynd o'i le? Reit, dwi'n gwybod pa can. G-ceffyl bach? Ymarfer? Ymarfer. G-ceffyl bach yn cario ni'n dau dros y mynydd. Nia, wyt ti off dy ben. A her gwirioneddol i'n dysgwyr o flaen dosbarth y blant. Wel, dyna chi, Dric. Wel, diolch am y gwahoddiad. Ni a dwi'n dysgu Cymraeg i'r rhain. Dych chi eisiau gwybod pwy ydy'r rhain? Ie? Iawn te, felly, i ddechrau. Sarah dwi. Mae gen i 3 blant a 2 gi. Gael dwi. Dwi'n byw am Henfro yn y de. A mae 2 o blant
Yr un oed I chi. Liz dwi. Dwi'n byw yn Gaerdydd a athrawes dwi mewn ysgol gyfun. Siwmai bawb. Bolo dwi. Dwi'n dod o Tonga yn reithiol. Felly, heddi, byddai I dysgu Cymraeg o'r chi. Bore da, plant. Tom ydw I. Dwi'n dod o Gaerdydd. Dwi'n hoffi eich ysgol chi. Mae o'n mor braf. Alun dwi. Dwi wedi wneud siwrne hir o Gogledd Cymru. A dwi'n chwarae gitar. Dych chi'n barod am stori? Dwi'n meddwl bod nhw'n barod. Wyt ti'n barod I fynd ar antur o dan y dŵr? Mae modd gweld bob math o greaduriaid I môr yn yr aquarium. Aros funud. Ble mae cyw? Mae hi'n ymuno a ni yn hwyrach ymlaen. Mae bob math o bysgod, o bob lliw a llun yma. Ond, aros funud. Beth yw'r besgod yn trefedd draw fyna? Seren fawr yw honna, achos mae'n debyg I siap seren. Wel, clapio digon parchus, chwarae teg. Beth oeddech chi'n feddwl o Gymraeg Rhan? Yn y dosbarth Cymraeg, dyn ni'n licio beth? Canu. Dych chi'n licio canu? Chigeffil bach yn cario ni dau. Dros dawn mynydd I hel ac nau. Dwi'n yr afon a chig yn seg. Gwyr y bon I dau. Do'n I ddim yn meddwl bod posib topio brwdfrydedd ni a Parry, ond fe ddaeth hi'n ail fyna, bydde? O, Del. Y plant hynny yw, ddim y dysgwyr. Iawn te, yn ôl i'r stafell ddosbarth, ac oedd hi'n amser I drafod dyfodol, the future tense, o'r ferf bod, to be. Diddorol. Bydda I... Mae'n dod o bod. Comes from bod. Bob is the verb, the action word, to be. To be, iawn. So bydda I ydy y dyfodol, future, iawn, y future o bod. So bydda I. So, yn llythrenol, literally, iawn, I will be. Bydda i'n, reit. Yma, dych chi'n rhoi action word, okay? So, I will be what? What will I be doing? Rhedeg, da iawn. Rhedeg. Casgu. Chwarae tennis. Dawnsio. Cuddio. Cuddio. Smwddio. Oh, sorry. Mynd. Yeah, da iawn. Hwfro, da iawn. Alan, there's mutation. You can't put EO at the end of every word. Reit te. Merci bien. Felly, pan dyn ni eisiau rhoi hwn, cysylltu hwn, gyda hwn, dyn ni eisiau glid. Dyn ni eisiau glid, glue, super glue, I sticio nhw gyda'i gilydd, otherwise maen nhw'n mynd I bob man, iawn. So dyn ni eisiau super glue. Bydda un. Iawn? Bydda un. Dim treiglo. Ardderchog. So, I will be running. Da iawn. I will be playing tennis. I will be tickling. Cosi neu ticlo, da iawn. I will be telling terrible jokes. Ardderchog, iawn? So bydda un, iawn ta. I'm being picked on. Na, sorry, na. Tynnu coes. Gwneud. Bydda i. Byddi di.
Dweud. You. Deud. Why don't you know her? Deud. No. Harry. Oh, sorry. Really anodd sgwennu. Paid anghofio. Ti angen bod llaw chwethu? Ie, ti'n iawn, so mae'n lot haws. Ni'n meddwl bod fi ddim wedi... Right, OK. So, actions yn bwysig iawn, so we remember what person iawn. So, byddai. Byddai. Byddi di. Byddi di. Bydd e. Bydd e. Bydd hi. Bydd hi. Byddwn ni. Byddwn ni. Byddwch chi. Byddwch chi. Byddan nhw. Byddan nhw. Ardderchog, reit te. Dych chi'n gwybod y gan? Reit te. Felly, dyn ni'n mynd fel hyn. I'm just about to kill it for you am byth, iawn? Felly, dyn ni'n mynd fel hyn. Bydda i, byddi di. Iawn, so, fel hyn, oce? Bydda i, byddi di. Bydd e, bydd hi. Byddwn ni, byddwch chi. Byddan nhw, byddan nhw. Iawn? OK, reit. Eto. 1, 2, 3. Bydda i, byddi di. Bydd e, bydd hi. Byddwn ni, byddwch chi. Byddan nhw, byddan nhw. Bydda i, byddi di. Bydd e, bydd hi. Byddwn ni, byddwch chi. Byddan nhw, byddan nhw. Bydda i, byddi di. Bydd e, bydd hi. Byddwn ni, byddwch chi. Byddan nhw, byddan nhw. Ti'n meddwl bod nhw'n edrych dim bach yn bod? Amser am egwyl, dwi'n meddwl. Ac yn ystod yr egwyl, gwaith cartre chi. Beth am i chi wneud grid fel hyn gyda 9 sgwar a dewis 9 o eiriau ar hap at random o dudalen 5 a 6 a rhoi nhw i mewn yn eich grid ac ar ôl yr egwyl, mi newn ni chwarae bingo geiriau. Cyffroes, iawn. Ewch ati rwan.